Хара буорга үүннэриллибит аһы-үөлү табыгастаахтык хаһааныы олохтоох тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата дэлэйэригэр улахан суолталаах. Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин эдэр фермер Александр Жирков бу сайын оҕуруот аһын кыһыннары уурар хранилищены тутан саҕалаата. Уопсайа 553 квадратнай метр иэннээх хортуоппуйу, онтон да атын оҕуруот аһын уурар-харайар сири арболит блоктартан оҥороллор. Хранилище икки тус-туһунан чаастаах уонна күөх төлөн ситимигэр холбоон гааһынан сылытыллар буолуохтаах. Манна барыта 1000 тонна сибиэһэй оҕуруот хаһааныллыахтаах. Эһиил эдэр фермер улахан тымнытар оборудованиены уонна температураны хонтуруоллуур аппараты туруорар былааннаах. Оттон бу күһүн уопуттаах оҕуруотчут тутуу биир өттүн, ол эбэтэр 305 квадратный метр иэннээҕин үлэҕэ киллэриэҕэ. Сайдыахпын, өссө элбэх үчүгэй урожай ылыахпын диир бааһынай уже бэйэтигэр баар буолуон наада буолар. Например, бу хранилищебыттан мин хортуоскам бааһыната буоллаҕына, 2 километр кыайбат сир. Ол иһин чугас уонна бу айан суолун кытыытыгар специально турар. Ол иһин манна кэлэ барар дьоннор бу таарыйан бэйэлэрин наадалаах хортуоскаларын оҕуруот аһын ылалларыгар олох үчүгэй буолуо дии, табыгастаах буолуо дии диэммин манна туттум.